Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam budaya berkah dalem. Selamat jumpa para sahabat CK. Pada malam hari ini kita berkumpul di base campnya Gustin, Jalan Telogomulyo 18 Semarang. Pada malam hari ini Gustin akan memulai terapi dari seorang ibu, namanya Bu Nur, panggilannya begitu. Keluhannya masih batuk. Sebelumnya telah mengalami perubahan besar, yaitu migrain, kemudian asam lambung, kemudian lemah, letih, lesu, dan sebagainya. Sekarang sudah semangat, hidupnya semakin sehat, tenaganya semakin kuat, motivasinya tambah semangat, murah raga, dan tanpa obat. Luar biasa. Kita jangan lupa selalu berdoa bahwa segala kekuatan, kesembuhan hanya milik Tuhan, manusianya sebagai alatnya. Maka sekali lagi jangan mengandalkan, menyombongkan diri. Itulah kuasa Tuhan yang akan menyembuhkan lewat kita ini semuanya. Dan rokok rempah inilah sarana untuk membebaskan dari segala gangguan penyakit dalam tubuh kita. Selamat menyaksikan sampai selesai. Dan para sahabat CK tetap sehat semuanya. Dan bagi para sedulur-sedulur yang ingin sehat, silahkan merapat ke base camp Telogomulyo 18 setiap Senin malam Selasa. Di sini markasnya Jagungan CK yang dimotori oleh Gus Mursidin. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Tuhan menyembuhkan segala penyakit yang ada di dalam tubuhnya Bu Nur. Dan ini di sebelah samping juga ini namanya Gus Busro. Gus Busro juga melakukan terapi terhadap Pak siapa Mas? Pak Hardiansah. Pak Hardiansah. Ini mengalami gangguan apa? Ya, ini sudah mulai terapi asap lewat hidung dulu. Masuk sedalam-dalamnya supaya segera terbebas tombol teko lara lunga. Dan ini Pak siapa Pak? Topi hitam. Pak siapa jenengan? Pak Bambang Susilo. Pak Bambang Susilo. Ini Pak Sumadio. Ini Pak Pram. Yang diterapi itu Ibu Pram. Ini ada perubahan besar karena menggunakan asap rempah. Ya, ini reaksinya cepat sekali. Jadi batuk harus diserang dengan batuk. Di sana ada juga itu yang sedang menikmati hidup. Menikmati hidup itu danyangnya Telogosari itu Mister Bambang ya, itu menikmati. Pelan-pelan Gus, ini sabar dinikmati. Sedot yang santai mawon. Sedaran aja. Santai aja Bu, jangan diongso. Diongso ki apa yo? Jangan di ngoyo ki apa meneh. Hari atau cemani.
pelan-pelan, jangan dipaksakan, pelan-pelan dinikmati, selalu berpikir positif dalam hati. Nah, itu maksud itu tinggal sedikit Bu. Nah, Gusti ini cepat banget, cepat habis. Pak Ardiansah, Pak Ardiansah juga di terapi. Ini terapi yang kedua ini Pak Ardiansah. Yang kedua juga ingin sehat dengan asap rempah yang akan menyembuhkan segala gangguan, racun-racun dalam tubuh dibersihkan. Kudu moro nek tekan kene kok wedi. Sehat. Wedi. Siap. Nah, itu sedikit-sedikit. Ini Pak Bambang juga mengabadikannya. Untuk laporan sahabat-sahabat CK yang ada di kampungnya masing-masing, marilah kita tebarkan virus-virus kesehatan, bukan virus penyakit, bukan virus-virus yang negatif, tapi kita sebarkan virus sehat dengan ragat yang murah tanpa obat. Ini ya juga Pak Bambang. Nah, ini Pak Bambang, ini Bambangnya ada dua. Ini Pak Bambang, ini Bambang dari dari Solo. oh saya tidak Dah, silakan untuk menikmati para pemirsa sambil menghisap CK, sambil ngopi, sambil makan apa yang sudah disediakan. Silakan. Hidup sehat itu adalah kekayaan yang paling berharga. sehat itu mahal. Sehat itu murah bagi saya. Karena tanpa biaya. Murah ragat itu berarti sehat itu murah. Asal dari semula sudah berlatih selalu menjaga kesehatan. Akan menjadi mahal apabila sudah banyak timbunan-timbunan penyakit di dalam tubuh. Itulah sehat yang mahal. Maka para pemirsa, ingatlah semasa masih muda, ingatlah kesehatan masa tuamu. Karena makanan akan menjadi obat yang mujarab. Tapi sebaliknya, ketika masa muda tidak mengingat kesehatan masa tua, maka masa tua obat akan jadi makanannya. Betul? Betul. Ya, itu tolong diperhatikan, dipegang teguh. Eman-eman awake dhewe sehingga masa tua kita masih segar bugar, bisa menikmati berbagai macam makanan. Ya, ini Bu Nur masih berlanjut terapi asap lewat hidung untuk membersihkan gangguan racun yang menyebabkan batuk-batuk ndablek. Kalau Pak Ardiansah gangguan apa Mas Busro? Vertigo. Ya, vertigo cepat banget.
hatiku, jantung. Ya, itu Bu Nur sudah lempar handuk. Dikasihkan ke ayang beb. Dikasihkan ke ayang beb. Sembuh kepala saya. Nah, Badannya. alhamdulillah. Dari pertama hari Jumat yang bisa enggak. Jatuh besar ya. Gua itu memang suwukan ya mandi masalahnya. Dilanjutkan Gustin tambah mandi. Nah, jadi rokok ini bukan sembarang rokok kretek. Sampai Rokok ajaib. Rokok ajaib karena proses pembuatannya penuh dengan doa. Betul. Pabrik Bukan jamu bakar yang dirokok. bukan sembarang rokok. Diisap, bukan sembarang rokok tapi rokok ajaib. Rokok ajaib. Kalau tidak percaya silahkan buka channelnya Pabrik Rokok Rempah di Malang. Akan tahu bahwa yang membuat adalah para santrinya. Masuk ke ruangan langsung diem tanpa bicara dan disetelkan dengan doa-doa sholawat. Itulah yang menambah kekuatan dan kemujaraban yang namanya rokok rempah. Begitu dulu sedulur-sedulur semuanya. Semoga kita sehat semuanya. Gustin selamat menjalankan tugas dan amanah dari Gusti Allah untuk menolong sesama tanpa mendapatkan bayaran. Bayarannya adalah kelak. Perbuatan mana yang akan membawanya ke surga kita tidak ada yang tahu. Maka senantiasalah jangan lelah untuk berbuat baik. Karena kebaikan mana yang akan membebaskan kita dari siksa, kita tidak ada yang tahu. Sekian untuk liputan malam hari ini yang bermarkas di base campnya Gustin Jalan Telogo Mulyo 18. Selamat malam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu merdeka.